Plan Internasionál Timor-Leste realiza atividade diálogu kona-ba programa asesu saúde reprodutiva no direitu ba jerasaun foun sira iha kontrasesaun, kaben sedu, isin-rua sedu no moras HIV/SIDA. Atividade ne'e hala'o iha salaun Fundasaun Oriente, kinta-feira semana ne'e. Jerente programa hateten, liuhusi diálogu ne'e atu fahe informasaun ba joven sira hodi bele hamenus númeru kaben sedu, isin-rua sedu no prevene moras HIV/SIDA. Papél organizasaun nia papél nu'udar ema ne'ebé mak inan-aman papél nu'udar komunidade nian ne'e, oinsá ida mak ita bele kontribui atu bele rezolve ida-ne'e. Ita sei labele dehan hapara loos, maibé ita diminui númeru. Ita iha nasaun ne'ebé mak ki'ik, ho ita-nia populasaun iha de'it 1.300.000 e tal. Maibé ita iha dehan ita-nia ambassador, kaben sedu ne'e 19%. Ida-ne'e dadus ne'ebé mak aas. Dadus ne'ebé mak aas. Ida-ne'e akontese iha 2017, oinsá ho 2024 to'o 25 agora ne'e. Katak ha'u fiar katak númeru ne'e aumenta tan. Tanba ne'e mak ita presiza mós, iha peskiza ne'ebé mak bele mós fó hanesan be evidénsia, ema dehan evidence base ne'e bazeia ba dadus peskiza nian. Iha fatin hanesan, oradora prinsipál, Madre Guilhermina Marçal, husu ba joven uza média sosiál, investe koñesimentu pesoál, tanba ne'e uza média sosiál ho responsabilidade, maturidade. Ne'ebé husu ba joven sira uza média sosiál atu halo de buskas de koñesimentus. Atu oinsá mak atu bele investe ita-nia koñesimentus, ita-nia matenek liuhusi média sosiál. Média sosiál fó dalan di'ak ba ita. Maibé uza ho responsabilidade, maturidade, para atu bele hadook an hosi hanesan kaben sedu, ko'u sedu, buat hirak-ne'e hotu, tanba dala barak la kontrola an. I liuliu ba joven feto no mane. Ó-nia integridade hanesan ema ne'e la kura ó-nia personalidade. Wainhira ó rasik respeita ó-nia an, tane aas ó-nia an. La taka dalan katak ó atu kaben. Maibé kaben ida katak ó iha, atinje ona serta idade atu kaben, hodi forma uma-kain ne'e katak ó responsavel. Labele forma ohin, forma fali hanesan evanjellu dehan, labele halo uma ida iha rai-henek leten. Maibé ó tenke halo iha fatuk ida ne'ebé sai aliserse ba ó-nia futuru ne'e, ó-nia família ne'e atu la'o di'ak. Ne'ebé joven sira uza didi'ak média, la'ós ba atu monu fali ba média. Média, ho ema nia kapasidade intelektuál mak halo média. Ita labele sai fali atan ba média. Estudante UNTL Joanita Antonita Pinto hateten, diálogu refere sai hanesan espasu importante ba foin-sa'e sira hodi transmite informasaun kona-ba asesu saúde reprodutiva no prevene moras HIV/SIDA. Diálogu ida-ne'e espasu ida ne'ebé mak importante loos, tanba ita hatene katak era ida agora, liuliu idade sira Gen Z nian, importante tebes ita atu bele asesu informasaun sira kona-ba saúde reprodutiva, direitu seksuál sira ho di'ak, atu nune'e hanesan ohin saida maka oradór prinsipál sira ko'alia ona, ita iha autoridade, ita ida-idak nian oinsá atu deside kona-ba ita-nia saúde reprodutiva no direitu seksuál, iha ne'ebé ita redi atu bele halo relasaun seksuál ne'ebé, ho ema ne'ebé konfiavel ka ho ita-nia parseiru ne'ebé mak ita prefere ba. Entretantu, diálogu ne'e partisipa husi joven foin-sa'e sira, estudante UNTL, estudante ANUR, no estudante sira husi universidade sira seluk.